Now I start Kulki Sahasranam Yoga. Om Kulki Shabda Brahmatane Namo. Om Kulki Yoga Samsiddhaya Namo. Om Kulki Mahaparamatmane Namo. Om Kulki Bhat Nigrahaya Namo. Om Kulki Sarvabhutastitayo Namo. Om Kulki Sujjasya Bharaya Namo. Om Kulki Navodabhakti Prasadaya Namo. Om Kulki Gyan Vijnanattane Namo. Om Kulki Prasanto Tamaya Namo. Om Kulki Dushtana Sankalpaya Namo. Om Kulki Bhusara Muktaya Namo. Om Kulki Guryase Namo. Om Kulki Mahatattaya Namo. Om Kulki Kulidal Nasine Namo. Om Kulki Dhanna Sadaya Namo. Om Kulki Prani Radikaya Namo. Om Kulki Dava Pritti Dharaye Namo. Om Kulki Dharma Udaya Namo. Om Kulki Dharma Juddhaya Namo. Om Kulki Karano Karunaya Namo. Om Kulki Romo Harshonaya Namo. Om Kulki Ratna Parva Saraya Namo. Om Kulki Karja Karja Pranaya Namo. Om Kulki Avayaya Namo. Om Kulki Prana Pradaya Namo. Om Kulki Sampurno Kalavataraya Namo. Om Kulki Akash Bhedanaya Namo. Om Kulki Mahamedhaya Namo. Om Kulki Padranaya Namo. Kulki Sahasranam Yoga. Kulki Sahasranam Hom Yoga. Kulki Om Kulki Vidyut Spulingaya Namo. Om Kulki Dhana Burjitaya Namo. Om Kulki Jamanto Karaya Namo. Om Kulki Dharmaraj Nideshaya Namo. Om Kulki Vakra Dushtaya Namo. Om Kulki Divya Dushtaya Namo. Om Kulki Durgam Dushtaya Namo. Om Kulki Tamoso Jyoti Gama Jyotirgamaya Namo. Om Kulki Patakaya Patanaya Namo. Om Kulki Dushtastataya Namo. Om Kulki Mahamantra Swaraye Namo. Om Kulki Mahatantra Swaraye Namo. Om Kulki Mahajantra Swaraye Namo. Om Kulki Mahakal Kavalaye Namo. Om Kulki Mahapataka Nasaya Namo. Om Kulki Adaro Tamaye Namo. Om Kulki Karatri Prabodhaye Namo. Om Kulki Chandundo Bharaye Namo. Om Kulki Samsaro Ayaraya Namo. Om Kulki Kuli Privesho Rodhaye Namo. Om Kulki Kuli Kulusha Bharaye Namo. Om Kulki Hasta Dhrita Kharvaya Namo. Om Kulki Vidya Nivasaye Namo. Om Kulki Kuli Griva Bhanjanaye Namo. Om Kulki Kuli Brikka Bhedaye Namo.